Olu lusasazo ngqo lwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ezikhala phambili. Kungicakile nami kakhulu mase kutshintsha ukuthi umphathi kathi mina kufunakala ngibhale ngiphume esikoleni sakhe ngibona ukuthi ngibhala kuphi ngibona ukuthi ngiyenda nge-statement sala-steya ngivule ikhawashi. Lunyanzelisa impendulo kwisebe lezemfundo usapho lomfundi webanga leshumi seMpumalanga oneminyaka engama-20 nothe wathintelwa ukuchophela iimviwo zakhe zematriki. More than 1,000 spaza shops, supermarkets and warehouses have had to be closed down. Umongameli Cyril Ramaphosa uxelele ibhunga lesizwe lamaphondo ukuba singaphaya kwewaka izikroxo ivenkile kunye nemizimveliso ethe yavalwa kulandela ukuqoqo kwalamashishini. Molweni emakhaya Khongozolani Uvimba wangokuhlanje. Usapho lomfundi wematriki oneminyaka engama-20 wesikolo samabanga phezulu eKabokweni eMpumalanga lucela umngeni kwisebe lezemfundo emva kokuba unyana walo eye wathintelwa ekubhaleni imviwo zokuphela konyaka. Kutyholwa ngelithi inqununu yesi sikolo ithintele uGift Mabuza ukuba abhale amaphepha amathathu, iphepha lokuqala le-Economics, elesibini lesiNgesi nelesibini lesiSwati ngenxa yokoyiseka ukuba inxalenye yezifundo ezongezelelweyo eziququzelelwa sisikolo. Ikamva likaGift Mabuza ubephucula iziphumo zakhe zika-grade 12 zanyakenye lisecicini kwakhona emva kokufumana u-H ufike kwesi sikolo ukuqala konyaka ugxothiwe kwigumbi lemviwo. Bamfonele mphathi kulesa sikolo bamtshela ukuthi ngiya-attenda avumelane nabo, but then kungicakile nami kakhulu mase kutshintsha ukuthi umphathi kathi mina kufunakala ngibhale ngiphume esikoleni sakhe ngibona ukuthi ngibhala kuphi ngibona ukuthi ngiyenda nge-statement sala-steya ngivule ikhawashi. Emva kokubethiswa ngoyaba kwisebe lezemfundo, umama walomfundi ugqibe lokucela uncedo kompondo zihlanjiwe bomthetho. Umntwana kokucala akusuye indikude into le wrong leka indile for ukuthi bangamdismissa lapha esikolweni ukuthi angabhali, uyabona. So kungilimatile kakhulu nemfana wami lo kumlimatile because there was bekunesikhathi la mfana sengathi ufuna kubaleka khona nasimfuna baleka sibone so uyabaleka ungathi ingqondo yakhe kwangathi nje bese ilahleka ingqondo yakhe. Uyabona usihamba simzinze edrobheni abaleka samthola ngcolile abaleke net ana one day abaleka simzinza second day samthola bekungathi le ngqondo nje ayisathathi kahle. Ingcali yezemfundo igxeka kabukhali indlela ephethwe ngayo lenyewe. Luphenyo lona njoba nithi sekusetandleni temthetho nje luphenyo lutawuvela imbangela ngoba akekho umfana lokufanele aqoshwelwe i-extra class isifundo lesengetiwe ngoba lokho kusike kusita abantwana ukuthi bakwadi kubhala kangconywana imiphumela yabo ibe ngconywana. Inzame zejelo le-SABC zokufumana ilizwi kwisebe lezemfundo esiseko zife namthanyana de kwashicilelwa elinqaku. Semagunyeni KwaZulu Natal balumkise abafundi bematriki balonyaka ukuba bahambele kude kubambeni imibhiyozo yokuphela konyaka ebizwa njenge-pens down okukuthintela isigigaba ezinobundlobongela ezithe zehla ngaphambili emva kokuselwa kobutywala nokuthatyathwa kweziyobisi kwimibhiyozo ekumila kunje. Namhlanje abafundi bebebhala iphepha labo lokugqibela. IKwaZulu Natal inesibalo sabafundi abalinganiselwa kumaphesenti angu-25 esibalweni sikazwelonke. Kulonyaka bangu-190,452 abafundi ba-grade 12 abebebhala izivivinyo zabo zokuphela konyaka. Umnyango wezemfundo esifundazweni uthi azibanga khona-ke izigameko eziphazamise ukubhalwa kwalezi vivinyo eziqale ngenyanga edlule. Ayikho ama-incident areportiwe ukukhombisa ukuthi khona abantwana engade bechitha khona amaphepha eliputshukile kusho ukuthi ama-exam ethu ahambe kahle kakhulu. Sisukubonga kakhulu ama-monitors wonke akade eyiphathi yale process leyo. Sibonge i-staff sa-education, sibonga nabazali nje bonke. Isiphathimandla esifundazweni sixwayisa abafundi ngokuzibandakanya nemicimbi yokubungaza ukuqedwa kokubhalwa ebizwa nge-pens down. Ngozibandlela nyakenye kwadlula emhlabeni abafundi abathathu engozini yemoto ekusolakala ukuthi-ke babethamele lo mcimbi. We've been busy with the policing of the exams that were taking place and looking after the celebration of the school children as they were, some of them doing matric dances and the likes.
there is so-called pens down parties that are taking place, so we're going to pay much attention on that. Umnyango wezemfundo esifundazweni uthi uhlose ukunyusa isibalo sabafundi abaphumelele umatric okungenani sibe ngamaphesenti angama-90 kulonyaka. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Kambeke umphathiswa waseGauteng wezemfundo ezemidlalo izobugcisa nenkcubeko uMadume Chulwane uthi eliphondo lilungele ukuqala ukukorekisha amaphepha nanjengoko imviwo zematric ziqukunjelwa namhlanje yaye uqinisekile ukuba le nkqubo iza kuba mthebelele kananjalo ulumkise abafundi ukuba bangazibandakanyi kwaphela nakweyiphi na imibhiyozo ye-pens down ebacebisa ukuba baye emakwabo. Ukwakhankanye ukuba uchwayitile yindlela eziqhube ngayo imviwo. Markers are ready as a province, so we will be able to meet the deadline, and we've got quite credible markers. Gauteng have never really had a challenge with that aspect where there's probable accusation of fault marking or. So we've been very thorough. We've been very thorough. We prepare our markers thoroughly. We train them properly for the period, and we've been receiving good thumbs up throughout for quite some time from Umalusi. Chilwane ukwaqhwabele izandla abafundi ngokuzijula kwabo ijacu kwimviwo esithi unethemba leziphumo eziphume emagqabini. Ukanti ke iziphumo zematric zilindeleke ukuba zipapashwe ngomhla we-13 kweyomqungu ukutsho ngoJanuwari ngo-2025. Waphosa uxelele ibhunga lesizwe lamaphondo ukuba zingaphaya kwewaka izikroxo ivenkile noobhazabhaza bogcino kutya abavaliweyo kulandela ukuhlolwa kwezindawo okwemva kokuba urhulumente ebhengeze imiqaliselo equbisana neevenkile ezingekho mthethweni kweli. Umongameli uchazele ibhunga lesizwe lamaphondo ngenkqubela phambili eyenziweyo ukulwa izpaza shops ezisebenza ngokungekho mthethweni. Nearly 200,000 spaza shops have been visited. More than 1,000 spaza shops, supermarkets, and warehouses have had to be closed down. Large quantities of goods have been confiscated. Umongameli ukwathethe ngeendleko eziphezulu zombane kweli lizwe. It is vital that we settle on a tariff path that does enable Eskom to achieve financial sustainability while not placing an undue burden on consumers. Eli lizwe liqaphela iintsuku ezili-16 zokulwa ukuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana. Umongameli uthe urhulumente uyaqhuba nokuqinisa ingalo yomthetho. In this administration, the South African Police Service will implement a more data-driven approach to target violent crime. Ndingululama Matya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Sinamkele kwakhona sikwabulisana kwabo basandula ukungena usabukela indaba kwijelo i-SABC 1 sisiza ngqo kwikomkhulu le-SABC eRhawutini. Uyakwazi ke ukuzibukela izindaba ku-SABC Plus nakwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukela ucofe ulike sikwabongoza kanjalo ukuba ukamcofa usubscribe wenze njalo. Make siphinde silume kwinqaku elitshotshe intlanga lentlwa. Usapho lomfundi wematric oneminyaka engama-20 wesikolo samabanga aphezulu eKabokweni eMpumalanga lucela umngeni kwisebe lezemfundo emva kokuba unyana waleyo wathintelwa ekubhaleni imviwo zokuphela konyaka. Kutyholwa ngelithi inqununu yesi sikolo ithintele uGift Mabuza ukuba abhala amaphepha amathathu, iphepha lokuqala le-Economics, elesibini lesiNgesi nelesibini lesiSwati ngenxa yokoyiseka ukuba inxalenye yezifundo ezongezelelweyo ziququzelwe sisikolo. Igqiza lijongene nokuhlaziywa kwenkqubo yonyulo libongoza bembeli bathabatha inxaxheba ekuhlaziyweni kwenkqubo yonyulo emva kokufumana amakhulu ezimvo zoluntu. Eligqiza lipapashe uxwebhu lwesiseko ukulungiselela uviwo lwezimvo esidlangalaleni ebutsheni bonyaka ozayo. Ukuba uvuna ilizwi lakho luvakale xa kuthethwa ngekamva lenkqubo yonyulo kweli, kubalulekile ukuba
thatha inxaxheba kwinkqubo yoluntu yokuhlaziywa kwayo. Lo kumyalezo wegqiza elijongene nokuhlaziywa kwenkqubo yonyulo kubemi beli. Emva kwenyanga ezintathu eligqiza lifumene izimvo ezibhalwe eziyi-350 kwimimbutho yoluntu, amaqela ezopolitiko asepalamente nangekho epalamente, abagqatswa bebezimele geqi, izifundiswa nabemi beli ngokubanzi. We're really pleading with every South African to please come out, especially the citizens. You know, when you also come out to the provinces, please do come out. I know it sounds like a technical subject, but the way we have simplified it and the way it is going to take place, it's going to be okay for people to participate, even though they might not know everything about electoral system. Just making your input. What is it that you like? What frustrates you? What irks you? What is it that you want to see? These values that are in the discussion document, you know, are going to be very helpful in terms of formulating what it is that our South African fellow South Africans are actually saying. Amagqibe makuxoxwe ngawo apapashwe kwiwebsite yesebe lakwaNdaba Zabantu. Ebutsheni bonyaka ozayo kuza kubanjwa imiboniso yasesihlangalaleni yokuba uluntu lithatha inxaxheba kuyo olithoba amaphondo eli. Kulindeleke ukuba eli gqiza lidlulisa ingxelo yalo kumphatho wezekhaya lingatshonanga ilanga ngomhla we-29 May 2025. Abanini besipaza eKimberley eMntlakoloni bathi inkqubo yokubhalisa amashishini abo ibetha ngonyawo lonwabo. Kusenjalo abanini bezikroxo Nelson Mandela Bay balamkele ngezandla ezishushu inyathelo likamasipala lokubamba iseshoni zokufundisa abanini bezipaza ngale nkqubo yokubhalisa. Nanjengoko sekushiyeka iveki nje ezimbini phambi kokuba kufike usuku lokuqukunjelwa kwenkqubo yokubhaliswa kwezipaza, abanye abanini bezizikroxo bathi abalali buhlayo abo basenamaxwebhu afunekayo bathi baxhalabile ngelixa bakwazileyo ukufumana uncedo besithi ibingeyonkqubo elula ebekhona magingxigingxi. I went to municipality, they give 1 page of shop application paper. We sign and then we give address and the shop. Also they ask what about the shop inside view. We draw the map and then we apply. Then after that they didn't come. Our 21 days finishing, we are stressing so much. Wasesolplaatji uthi olunye ulibaziseko ludalwe kungabi nazimpepha zifunekayo kwabanye abanini bezipaza. From the list of 1,000 spaza shops that we've submitted to Coxta, we have about 105 applications that we have received. And these are applications that are actually from what we call property owners who should then make the application for consent of use. From there on, it flows to the actual spaza shop owners who have to provide to us bank accounts, details, SARS documents, and in some cases we've had situations where their asylum papers were not in order or had expired, so that is somehow going to also delay the process. eGqeberha eMpuma Koloni umasipala wesixeko eSimbaxa Nelson Mandela Bay uthathe inyathelo lokuba abambe iseshoni zokufundisa abanini bezipaza ngenkqubo yokubhalisa ukuze ikhawuleze le nkqubo. Umasipala uthi malunga ne-60% yezicelo ezifakwe ngabanini bezizikroxo azigqitywanga, kukho impepha ezingafakwanga neenkcukacha ezingabhalwanga kwezo zicelo. The municipality comes and explain to everyone in one roof. Because what we will get is that in different wards they will have different information, and that information will be dangerous at the long term. Abanini bezipaza kulo masipala balamkele ngezandla ezishushu elinyathelo likamasipala. Ukanti abanye osomashishini bakholelwa ukuba azanelanga ezintsuku bazinikwe ngurhulumente ukuba baqukumbele le nkqubo yokubhalisa. Umphathiswa wezobugcisa nenkcubeko uGayton McKenzie uthembise ngelithi ligalelekile ixesha lamagqala amagcisa kweli ukuba afumane oko kubafaneleyo kurhulumente yaye iintsuku zokutsala nzima kwabo liphelile. Ungqongqoshe uMcKenzie utshelele ingqalabutho zamaciko ukuthi isikhathi sendlala sesoba umlando kuzona, wathi njalo ngenyanga seyizohlomula ngezizumbulu zemali emnyangweni wakhe. We will make sure that the money we put into the Legends and the Fantuka Trust will make sure that you at least every month get a 50,000 rands. Amaciko asemkantshubomvu afaka phakathi uqweqwe lombhali umdidiyeli nenkakha yomlungisi uDokotela uJohn Kani aphefumulile ngalokhu.
This is a culmination of a work we've started from 1994 to find the right place in the annals of history of the struggle, the role played by artists. Government needs to recognize us as artists as honestly earning workers. Lo minister ungihlaba umxhwele ngoba siyawubona umehluko khona manje iChristmas hawo mayize Christmas odla kamnandi andiziva ndivuyile kakhulu into oqala ikwenzeka le kuthi thina as artists, especially thina as artists zabantu asebadala esesikhulile. This event, it means a lot to me. Really, it's amazing. Really, this has never happened. For us to do it, it's a God's blessing. Lesinyathelo somnyango sibonakala sizolixosha impela ikade eziko kulezi inkakha zamaciko ngoba bese kuyinsakavukela umchilo wesidwaba ukubona amaciko edonsa kanzima edla imbuya ngothi kwezinye ikhathi amanye engasenayo ngisho indawo yokufihla ikhanda. Abanye njalo bekuze kucela uxhaso lokuthi bakwazi ukuyofihlwa uma bengasekho emhlabeni. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC. Masixha kuloo ndawo sibulela mawethu ngosiboleka indlebe busuku benzolo.